Hello, haliya kono te hai song sai song su. Hello everyone. Oh my, इतना गर्मी लग रही है भाई। Oh my God. Fan के नीचे में बैठे हुए हैं, फिर भी इतना गर्मी लग रही है। बाप रे। लाइक करो, लाइक। कौन आया है लाइव पे? कमेंट करो प्लीज। ओ माँ। आज कैसे सोऊंगी कि इतना गर्मी में सो नहीं पाऊंगी मैं। कल रात भी इतने ऐसे ही इतना गर्मी होता है, कल रात भी सो नहीं पाया और आज भी ऐसे ही होगा। Oh. Oh my God. Guys, comment करो। Hello, hello. आज लेट हो गई, खाना बनाना पड़ा और Di Jamatia, hello. Tini le first phaila hamle boise sika. Ulo mang thang to twi o mang pha phai mani. क्या बनाया? Bamboo shoot with soda, soda के साथ बनाया है bamboo shoot को। और gangla bajar, gangla kotor jar o phatok haijak khe tongmani bo hai. क्या कर रहे हो आप? Di Jamatia. पसीना पसीना हो गई, अभी जस्ट नहा के आई हूँ, फिर भी इतना गर्मी लग रही है, क्या करूँ? 37 डिग्री आज, अभी भी 37 डिग्री है और दिन में भी ऐसा ही है भाई। Kisa daiti mai cha baila ha ba ang bo daiti ma nai man khata. Tama mui bai cha kha bo. सब्जी क्या है? Hello, Kanu Sarkar, tini bazar din ba kothok ko, Kila bazar ba. Kila bazar o phai muchungla hana ang bo. Like done, thank you, Kanu. Totra kaham ta hinde, ha mang sorong khana. Wok ba ha, ba. Ale wok ha se thojak thaya. Bupha mang nino. Renben, hello, good evening, beautiful, good evening. Bahai tong, solid drop, ऐसे ठीक ठाक, अच्छा भी नहीं, बुरा भी नहीं, बीच में, बीच में हूँ मैं, बीच में, गोवा वाले बीच पे। Dor, dor khulok tongnai khe bo kisa kirima hai wngo, khe bo phiyok tongjaya tei tung ha bwkha. Tripura में भी ऐसी गर्मी हो रहा है क्या भाई? यहाँ पर तो इतना गर्मी हो रहा है, 37 degree. Ani favorite wok bahan, buphang, buphang se sama wana pa. Buphang le chama yang le. Bahan no simi chama o, baha bai o, baha simi hwnkhe baha tongma bahai je phwlang kha ni ang o phano khe aswk thokjaya. Bekereng rok kisa kwrwi bangwi thokjaya ta. Buphang khe bahai tongma bahai khe okhlai chajago. Bahan khe baha simi khe chapa pai phwlang kha. Ani bas thokjak thaya, yathai rok thokjak kho ang. O yathai rok. O yathai khe ani favorite ta. Chocobar ice cream, hello, Debojit. Buphang chamaya ni kwram ta nwng, yes, isliye main bahut hi patli hu. Kaise ho, sad mood pe ho aaj? Tum kya kar rahe ho, Debojit? Chocobar ice cream. Why? Because? हाँ, बोलो। थोड़ा कुछ बात है, नहीं बताऊंगी। Face to face मिलने के बाद बताऊंगी, लाइव पे नहीं। देखो ना, मैं कितना मोटा हूँ। हाँ, पोर्क खाने से मोटा होता है ना, वो बुफा खाने से। मैं तो नहीं खाता, इसलिए मैं बहुत ही पतली हूँ। आप बहुत अच्छे लग रहे हो स्वीटी, thank you so much. Rainman, chicken pakora खाना है? हाँ, चिकन पकौड़ा खाना है मेरे को, तुम खिलाओगे क्या? कहाँ मोटा हो आप? मैं नहीं, वो जो दी जमातिया करके कमेंट किया था ना, वो मोटा है। मुझे बोल रहा था पोर्क नहीं खाया ना, इसलिए मैं पतली हूँ बोल के। मैं तो बहुत ही पतली हूँ। मेरा नाम जोर जोर से लो। Chocobar ice cream बोल के बोलना पड़ेगा या फिर देवजीत ऐसे बोलना पड़ेगा, बोलो। देवजीत, देवजीत करके बोलो। अच्छा देवजीत, खाना खा लिया तुमने? लाइक कर दिया स्वीटी, thank you so much. आप बहुत सुंदर है लड़की, thank you. ओए देवजीत, लाइक कर दो, तुम लाइक नहीं किया अभी तक। और रेनबेन भी लाइक कर, और लाइक कर दिया है ना तुमने? बयार लाइक कर दो। Aichuk Debbarma, tini bo pa pa aswk de bwrwi hamlang. Oh my God, इतना गर्मी के हालत खराब हो गई मेरा। आज मैं कैसे सोऊंगी इतने गर्मी में? हाँ, कर दिया। अभी किया है ना, मैं बोलने के बाद ही किया है तुमने, देवजीत। अरे देवजीत, आज तुम कैसे सोओगी? शायद तुम्हारा एसी भी होगा घर में, है ना? तुम तो बहुत अमीर है। नदी में सो जाओ। अरे, नदी नहीं है ना। हाँ, बताओ ना, बोल रही हूँ, इतनी गर्मी है आज, 37 डिग्री है। हम गरीब है, तुम तो बहुत अमीर है, शायद एसी होगा घर में, इसलिए आराम से सो सकते हैं तुम तो। Ang Hindi kok bo manya. झूठ मत बोलो सजन रे। Rainman, where are you from? I am from Tripura. Nimi, hello. Chocobar, Debojit, मैं गरीब हूँ। किसने कहा तुम गरीब? तुम खुद बोल रहा है, मैं अमीर हूँ, अमीर हूँ बोल के। तुम बोल रहा था ना, तुमको कितना पैसा चाहिए, बोल रहा था ना मुझे। Ba, matlab, nini kya kya ba, matlab? Aichuk Debbarma, I am from Bisramganj. Okay, I know Bisramganj. Mai chakha de bai no, nahi khaya abhi tak, baad mein khaungi. Sach mein bhikhari hoon. Acha, main to bahut amir hoon na. आपके यहाँ में बारिश आया है क्या लड़की? नहीं, बारिश नहीं दी है, इसलिए तो गर्मी की वजह से मरने वाली हूँ मैं। अभी नहा के आई हूँ, फिर भी इतना पसीना निकल रहा है मेरा, क्या बताऊँ। ए, देवजीत, तुमने स्टेटस देखा है ना? Sorry guys, disturb किया। वो मेरी बहन ने कॉल किया है। बहन नहीं, कजिन सिस्टर, उन्होंने कॉल किया है मुझे बात करने के लिए, तो मैंने बोला उसको लाइव आ रही हूँ, मैं थोड़ी देर के बाद कॉल करूँगी बोलकर। Nwng Kokborok manya de tamo? मुझे कोकबोरोक बोलना आता है, फिर भी मैं हिंदी सीख रही हूँ और यहाँ पर हिंदी बोलने वाला लोग भी है, वो लोग कोकबोरोक बोलने से नहीं समझेगा, इसलिए मैं हिंदी बोल रही हूँ। सॉरी, निमी। ओए, कहाँ चला गया सब के सब? कमेंट करो। देवजीत किधर गया? ग्रुप में शेयर कर दो ना। मेरा एक फोन है, इसलिए शेयर नहीं कर पाया। अगर एक नहीं तो मैं कर दूंगा ग्रुप में, लेकिन नहीं कर पाया ना मैं। तुम कर दो ना प्लीज, देवजीत। और मधुस्मिता, अगर तुम देख रही हो तो शेयर कर दो ना। कमेंट भी नहीं कर दो तुम तो देखने से भी। हाय, कमेंट क्यों नहीं कर रहा है भाई? अच्छा, अभी आया है कमेंट। आप बहुत सुंदर है, दिन भर देखते रहो आपको लड़की। Thank you so much. ऐसे ही देखते रहो, ऐसे ही मुझे प्यार करते रहो, ऐसे ही सपोर्ट करते रहना, ताकि मैं और हम लोगों की फैमिली बड़ा हो पाऊँ। O tamo bwrwi bo philik phalak aswk kok sama bo nwng hai khe bo mo hai kok, mo hai khe kok saya. Nimi, ang Hindi saya hwnkhe Hindi, je Hindi ni kok sanai naitonai rok borok joto thang painai, hani bagwi ang Hindi ma sao. Kokborok bai sakhe chini Tripura ni borok simi no nuknai, phatarni borok chini Tripura ni bagwi mungsa se siya wngnai. Hani bagwi ang Hindi bai tabuk sai tongo, vlog ba Hindi bai no khainai, khaijak tongo vlog Hindi bai kainwi kaitham. Hinkhe, so, amo ba twma kok samani bo chwng sarwrwk marwrwk se. Nwng oro bwkha haiya mungsa wansukjaknai kwrwi. Kokborok sa pho, Hindi sa pho, omo to hai sawani nangya ta. Sanja Tiprasa, good night bai. इतना जल्दी good night बोल दिया संजा। अक्षय कुमार, good evening Chamaijwk, good evening Chamai. Like done, thank you so much. How are you, Chamaijwk? I'm not good. खाना खा लिया क्या? नहीं खाया अभी तक। क्या बोला? शाम को खाया था 5 बजे में, तो अभी नहीं खाएगा रात को। दिन में दो बार ही मैं खाना खा रही हूँ अभी, और पतली होंगी मैं। मोटी होना चाहती हूँ, फिर भी इतना खाना नहीं खाता, तो पतली ही होगी, और क्या करो। ओ काला लो, मतलब क्या है? गर्मी की वजह से मैं मरने वाली हूँ गाइस। कल रात सो नहीं पाई, इतना गर्मी हुआ, बेड पे सोने से भी फैन का हवा नहीं लगा और नीचे भी सो नहीं पाता मैं, इसलिए कल 1 बजे में सोया और 5 बजे में उठना पड़ा मेरे को। Ang miyani theke lumui tongkha. Ao Akshay Kumar, दवाई खा लेना जल्दी जल्दी। तुम बीमार होने से मैं भी बीमार हो जाऊंगी। आप शादी कर लिया क्या सुंदर लड़की? Yes, this year में शादी कर लिया मैंने। Nwng Kokborok maya de? Ma bo, hai phano Hindi sa swrwngani se Hindi sao. Satya Ranjan Sarkar, मुझे कोकबोरोक बोलना आता है। मैं त्रिपुरी हूँ, तो क्यों नहीं आया, कोकबोरोक क्यों नहीं बोल, मैं कोकबोरोक बहुत अच्छे से आता है। फिर भी मैं हिंदी सीख रही हूँ, इसलिए खुद को बेइज्जती, बेइज्जती कर करके, कर करके मैं हिंदी बोल रही हूँ। क्या नाम था? हेलो, कैसे हो? एकदम, एकदम बढ़िया नहीं, ठीक ठाक हूँ। और आप कैसे हो? कहाँ से देख रहे हो? प्लीज कमेंट करके बताइए। और बड़े कवर से तुम कुछ भी कहो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। Bai Anjali Khanna malai phino tangwi, क्यों Rasanja? अगर तुम बीमार हो तो दवाई खा लेना, जल्दी जल्दी ठीक हो जाओ। मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ, तुम जल्दी जल्दी ठीक हो जाओ। Sanja, सीखो, सीखो, यस, मुझे सीखना है। Bo Hindi man pho, कौन? मुझे हिंदी बोलना नहीं आता, इसलिए मैं बोल रही हूँ। अगर मैं पहले और भी ज़्यादा बोल नहीं पाती हिंदी, अभी बोलने से धीरे धीरे बोल पा रही हूँ, इसलिए मैं और भी एक्साइटेड हूँ। Delhi se, oh, acha. मैं बहुत ही लकी हूँ। आप लोग दिल्ली से कहाँ कहाँ से मेरा लाइव देख रहे हैं। Thank you so much देखने के लिए। लाइक कर दीजिए, लाइक नहीं किया तो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। Sena Tripura mairok chakha de bai, नहीं खाया मैंने, बाद में खाऊंगी। आकाश हाय, हेलो, आपका गांव कहाँ पर है लड़के? जैसे आप तो त्रिपुरा में है तो मैं त्रिपुरा नहीं बोलूँगी। मेरा गांव है उदयपुर किला, डिस्ट्रिक्ट उदयपुर एंड किला। Nwng ba tamo swk naithok kalolo. Thank you so much मुझे प्यार करने के लिए। कहाँ खाना खा लिया? नहीं खाया अभी तक। शाम को खाया था तो भूख नहीं लगा। शायद रात की 10-11 बजे में खा सकती हूँ। भूख लगने से खाऊंगी, नहीं होगा तो नहीं खाऊंगी। I am going your house and today. Okay. Like करो। लाइक करो, लाइक। आपका नाम क्या है? My name is Hamari Jamatia. मेरा नाम है Hamari Jamatia. Nini mung tini ni simi kalolo ang narwkha. Kalolo. Ei कुत्ता का नाम जैसे होगा ना, kalolo बोल के। जैसे कोला को कोई बोलता है ना कालो, आए कुत्ता को कोई बोलता है ना कालो बोल के। नबिता, हेलो, मैं सो चुकी हूँ। Kalolo, hi kalolo. किला रायो गाँव सुना है क्या लड़की? हाँ, रायो तो मेरे गाँव के पास है ना, सब सुनती हूँ जो किला के साइड में होता है वो सब में, सब में रायो पे तो मैं ऐसे ही जाती रहती हूँ। Salka Jamatia mai chakha de, नहीं खाया मैंने। मैं तो डिसलाइक कर दिया गलती से, समझ। ए, मैं तुमको मारूंगी, डिसलाइक क्यों किया? डिसलाइक नहीं, लाइक कर दो जल्दी। नहीं टैप, ऐसे स्क्रीन पे दो बार टैप करने से ही लाइक हो जाता है, फिर भी तुम डिसलाइक करते हो। समय बोल के, समय जो बोल के मुझे डिसलाइक कर रहा है तो। अजीब दास्तां है ये, कहाँ शुरू, कहाँ खत्म। कोटा का जैसा नहीं है कालोलो। अच्छा, कोटा का जैसा नहीं। मुझे इतना हंसी आ रही है कालोलो बोल के। कालोलो, ए कालोलो, ए कालोलो। दिन में खाना कितने बार खाते हो तुम? पहले तो दो बार खाती हूँ, लेकिन आजकल भी दो बार ही हो जाता है कभी कभी। फिर भी सुबह इतना नहीं खाता मैं, थोड़ा सा ही खा के क्लास में जाती हूँ। क्लास से आने के बाद खाना बनाने का मन नहीं करता, थक जाती हूँ। मतलब खाना नहीं खाया इसलिए वो बहुत ही ज़्यादा थक जाती हूँ, इसलिए मैं आके थोड़ा रेस्ट करती हूँ, फ़ोन देखती हूँ, फिर बाद में खाना बना के खाना पड़ता है तो शाम हो जाता है, 5 बजे बज जाता है खाना खाने के बाद, तो रात में भी भूख नहीं लगता तो नहीं खाता। कल भी मैंने खाना नहीं खाया, इसलिए मैं आजकल बहुत ज़्यादा पतली हो गई हूँ। आजकल सब बढ़िया है ना? नहीं, बढ़िया नहीं है, बुरा हो रहा है मेरे साथ, बहुत ही बुरा। क्या बताऊँ आप लोगों को, मैं तो कभी कभी चार बार खाता हूँ दिन में। इसलिए आपका प्रोफाइल देख के मुझे थोड़ा मोटा करके दिखाई दे रहे हैं, दी जमातिया। मैं कभी भी ना चार बार नहीं खाता। ऐसे सुबह, दोपहर, मतलब ब्रेकफास्ट, लंच, हम लोग तो सब जो भी ट्राइब लोग हैं, रोटी वगैरह नहीं खाता, सिर्फ भात ही खाता है। इसलिए सुबह, दोपहर, रात, थ्री टाइम खाता है। मैं घर में होने से भी ऐसे इवनिंग को कुछ आम होने से आम का चटनी खाती हूँ, इमली होने से इमली का चटनी खाती हूँ, ऐसे खाते रहते हो। मतलब मुझे खाना ही खाना है। Kalulu, nini bwsai le phunuk de. Oh, ani bwsai de. Oh, मेरा हस्बैंड उसका फेस दिखाना नहीं चाहता, तो मैं नहीं दिखाऊंगी। आप मुझे प्यार नहीं किया था, इसलिए मैं आपको डिसलाइक कर दिया। ऐसे मारूंगी, ऐसे। Hello, namaste, Divas Kulung. बहुत दिन हो गया तुम्हारा वीडियो नहीं देखा, कब बनाओगी वीडियो? बना रहे हो क्या? एक वीडियो था, मतलब पूरा एडिट खत्म ही हो गया, थोड़ा वो वॉइस देना था, वॉइस रिकॉर्ड करके, लेकिन कर नहीं पाया वो भी मैं। मतलब एडिट तो सब खत्म, इतना वो ना, मुझे ना अभी वो आलसी जैसा लग रहा है वीडियो बनाने से भी, इसलिए मैं कल देखता हूँ बना पाऊंगी कि नहीं। कल मुझे ना घूमने का मन करता है, लेकिन टाइम ही नहीं मिलता। कल तो संडे है, फिर भी हम लोग कहीं जा नहीं पाता। तो कल तो संडे है, मैं मेरे फ्रेंड को बोलूँगी कहीं घूमने चले क्या बोल के, तब मैं वीडियो बना सकती हूँ। है कि नहीं भाई? लोग तो जीने के लिए खाते हैं। हाँ, खाते हैं, इसलिए तो मैं भी थ्री टाइम्स खाना खाती हूँ। थ्री टाइम्स खाना खाने से भी दिन में मेरा क्या होगा? अरे, मेरी मम्मी बोलते हैं, तुम लोगों को पालने में इतना इजी होता है, जैसे कुत्ता को लोग खाना खिलाते हैं ना, वे इतना ही हम लोग खाते हैं, ऐसे बोलते हैं। कभी कभी तो बिल्ली भी ज्यादा खा लेता है तुम लोगों से ज्यादा, ऐसे बोलता है मम्मी। मेरी बहन भी ऐसे ही है और मैं भी ऐसे ही हूँ। हम लोग ज्यादा नहीं खाता। Kila Twi Baklai o, Kila Twi Baklai गाँव का नाम सुना है क्या? हाँ, Twi Baklai तो मैं भी गया हूँ। बचपन, मतलब स्कूल में था तब Twi Baklai में हम लोग घूमने गया था मेरे फ्रेंड के घर में। और वहाँ पर एक मलसम पुलिस वाला है, पुलिस वाला नहीं क्या था, थोड़ा पागल जैसा है या फिर दारू पिया हुआ है, उसने हम लोगों को मारने के लिए, मैं इतना डर गई। Hey dear sister, hello Bijoy. Thaisok darling, how are you? I am fine, thank you. And you? Who are you, sister? Who are you? I am Sisu. Nini bwsaini mung khe Swrarai, nini khe Kalolo do. Nini bwsaini mung khe Swrarai, nini khe Kalolo hit. क्या नाम रखा है भाई आपने? मेरा नाम कालोलो और हस्बैंड का नाम सराराय। वाह, लोग तो जीने के लिए खाते हैं, मैं तो खाने के लिए जीता हूँ। हाँ, उल्टा हो गया है ना? मुझे भी खाने का मन है, लेकिन खा नहीं पाता इतना। मैं भी मोटी होना चाहती हूँ। देखता हूँ नहीं, देखती हूँ, बोलो मेरे जान। देखता हूँ नहीं, और हाँ, देखती हूँ, बोलो मेरे जान। Thank you बोलने के लिए। लेकिन मैं ना देखती हूँ, बोलती हूँ, कभी कभी ऐसे ही मुंह में चला जाती, मुंह से निकलती है, देखता हूँ, करता हूँ, वैसे लड़का टाइप जैसा बोलता है ना मैं। अरे, अभी भी बोला ना, बोलता हूँ, बोलती हूँ, बोलना चाहिए ना। Thank you बोलने के लिए, Thaisok. Where are you from? I am from Tripura. And you, Divas Kulung? कहीं पर घूमने का इरादा है क्या तुम्हारा? नहीं, कोई इरादा नहीं। फिर भी कल संडे है तो मैं फ्रेंड को पूछती हूँ, तो जाने से मुझे भी एक मिलेगा ना, फ्रेंड तो होना चाहिए, अकेले घूम नहीं सकता मैं। मुझे इतना यहाँ के बारे में भी नहीं पता ना, इसलिए ज़्यादा घूम नहीं पाता मैं। तुम्हारा नाम क्या है? हम तो प्यार करता है। मेरा नाम है हमारी जमतिया। जैसे अभी कोई किसी ने नाम रखा है कालोलो बोल के, तो आप कालोलो भी बोल सकते हो। थाइसो दीदी ने क्या कहा, डार्लिंग? वाओ, हाँ, थाइसो ने मुझे बहुत अच्छा बोला, बहुत, मतलब ऐसे ही बोलना चाहिए, जो मेरी गलती, मिस्टेक होता है, वहाँ पर बोलने से ही मैं सीख पाऊंगी, सीख पाऊंगी। यार, मैं नहीं बोलती ना हिंदी, इसलिए मुंह से कुछ अलग-अलग निकलती है। ऐसे हम लोग चुपचाप रहती है। क्लास में भी मैं ज़्यादा किसी के साथ बात नहीं करता। एक फ्रेंड ने बोला, उसका हिंदी बहुत सुनने में अच्छा है, ऐसे ही बोल दिया मुझे। मतलब, किस लिए बोला पता नहीं। संजय न्यूआते, कैसे हो? अच्छी हो, आप कैसे हो? मम्मी तो मारता है तो मारता है ना। मारती हूँ, हम लोग तो लड़की है ना, तो मैं तो लड़की हूँ, तो मारती हूँ ऐसे बोलना पड़ेगा। लड़का होने से तो मारता है, मारती हूँ, मारता हूँ ऐसे बोल, ये भी अच्छा लगता है। Tini teibo naithok khano, thank you so much, Aryan. लेकिन हाँ, मैंने कुछ मेकअप नहीं किया, इतनी गर्मी में हालत खराब हो जाता है मेरा। संजय न्यूआते, कैसे हो आप? बताओ girls, my dear, my darling. मैं ठीक ठाक हूँ, अच्छा भी नहीं। और तुम कैसे हो, बताइए मुझे, संजय। Hello dear sister, hello Devraj Parmar. Vijay, spelling mistake. कौन सा स्पेलिंग मिस्टेक है भाई, बताओ मुझे। My dear, my जानू, बताओ कैसे हो आप, बताओ। Beautiful, keep your promise. Thank you so much, Sanjay. B Barma, nini para boro, ani para Killa. Shankar Official, ang nono hamjago, thank you so much प्यार करने के लिए। Oh sorry दीदी, नहीं jamaijwk, गलती से मिस्टेक। यही उम्र है कर ले, गलती से मिस्टेक दे। कालो का ब्लॉग पर आने की समय नहीं आता है क्या? आप लोग तो मैं यूट्यूब चैनल खोल के ओपन करके डाल देगा। क्या बोला? कालू का ब्लॉग पर आने के समय नहीं आता है क्या? आप लोग तो मैं यूट्यूब चैनल खोल के ओपन करके डाल देगा। ठीक है, ठीक है, खोलो, खोलो। Hello, LS Reang. आपको सुनाने का दिल करता है तो आ जाना थोड़ा। क्या सुनाना चाहते हो, यहाँ पर सुनाओ। Tini teibo nini dress naithok. My this का, मैंने ना जो रेगुलर वेयर होता है ना, उसे पहनती हूँ, ऐसे अलग से नहीं पहनता लाइव आने के लिए। इतनी गर्मी में जो कंफर्टेबल हो वही पहनती हूँ मैं। और मेरे पास ज़्यादा कपड़ा भी नहीं है, मैं घर से लेके नहीं आई, यहाँ पर इतना नहीं खरीदा मैंने, तो जो भी मेरे कपड़ा है घर में ही है सब। यहाँ पर इतना ज़्यादा कपड़ा नहीं है मेरे पास। Mai de chakha, नहीं खाया मैंने अभी तक। मेरे ब्रदर की बेटी बोल रही है, महेश्वरी एंड राजेश्वरी। अच्छा, क्या बोल रहे हैं वो लोग? Jeni Jamatia, tamo khai, tamo khe tong bai, मैं बात कर रही हूँ लाइव पे आप लोगों के साथ। Debu Tripura, nini nok boro, ani nok khe Killa dige, Udaipur Killa. आपके हस्बैंड क्या करते हैं? ऐसे प्राइवेट जॉब करता है। तुमको किस करने का मन कर रहा है, शंकर ऑफिशियल? तो मैं क्या करूँ? Nini husband bai ano panja rom rodi. Yes, मिलने से जरूर करना तुम लोग पंजाब। पांजा या पंजाब जो भी हो, कभी हम लोग आएंगे ना घर, तब आ जाना और तुम लोग पंजा, पंजा की लड़ाई करना और मैं वीडियो बनाऊंगी, ठीक है? डिनर हो गई क्या? नहीं, बाद में खाऊंगी। Sanja live video da nai kha nwng. Yes, Sanja आया था, लेकिन उसको बीमार है बोला, तो वो चला गया, कल मिलेंगे बोल के। क्या खाई तुम आज? सुबह थोड़ा भात खाया था, इसके साथ और दाल के साथ एंड मिर्ची and dry fish चटनी, आलू भाजा, आलू फ्राई खाया था। उसके बाद क्लास से आके 5 बजे में खाया। वो मैंने उस टाइम सब्जी नहीं बनाया, सिर्फ सोयाबीन फ्राई करके और चटनी के साथ खा लिया। Cucumber का चटनी भी खाया है मैंने। Sanja live video da nai kha nwng. आप दारू पीता है क्या, सुंदर लड़की? हाँ, पीता है। देखना चाहती हो? बोतल अभी भी है। मैं ही जीतूंगा शायद, लेकिन मेरा हस्बैंड भी इतना कमजोर नहीं है, वो भी थोड़ा पतला है, फिर भी स्ट्रांग है बहुत ही। Hey, I am Maheshwari Siso. अच्छा, हेलो महेश्वरी, नमस्कार। ए, RNU daily blog ऐसे क्यों देख रहे हैं ऐसे? I am Rajeshwari दीदी, नमस्कार। कहाँ चला गया सबके सब? प्लीज लाइक करो, लाइक, लाइक मारो, लाइक। मुझे पीने का शौक गम भुलाने पीता हूँ। Kingmaker 45K views 2 hours ago. Oh my God, tamo khaisa. LV, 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 LV कर रही हूँ। आप लोगों के साथ बात करती हूँ मैं। अगर तुम भी मेरे साथ बात करना चाहती हो तो कमेंट कर सकती हो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। अभी जो LV पे लाइव देख रहे हो, लाइक नहीं किया तो डबल क्लिक करो स्क्रीन पे, लाइक हो जाता है। तुम नया है, मैं जानती हूँ, तो सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो। Lunch time now, Shishu, okay, खाना खा लो। लेकिन लाइव तो और लाइव देख के देख के खाना खा सकते हैं ना। हम लोग तो ऐसा होता है ना, खाने खाने के टाइम पे मोबाइल देखता है, तो मेरा लाइव देखो, ऐसे ही खाना खाओ, एंजॉय करो। I love you बोलो ना। ये क्या है, मुझे करना नहीं आता। ऐसा करते हैं या ऐसे करते हैं, ऐसा करते हैं या ऐसे करते हैं या ऐसे करते हैं, पता नहीं। आज मेरे ब्लू है पानी पानी और दिन भी सनी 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 सनी। M Raja sir, I love you didi, I love you didi, thank you so much. Nini para brusa, ani para मेरा गाँव है उदयपुर किला। त्रिपुरा का लोग तो किला बोलने से ही समझ में आता है। जगह के नाम पता चल जाता है किला बोलने से। किला, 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 किला। Oh my God. मेरे को नींद आ रही है भाई। कल सो नहीं पाया गर्मी की वजह से, और आज दिन में भी सो नहीं पाया। दिन में भी इतना गर्मी है, कैसे सो पाऊंगी? Hor kaham do tete bwsa, tamo aswk daiti thang sinai tongmo da, abo to ta thang thodi ko. Aswk daiti thup. Ai noita khosi. Aswk daiti la ta thang, ai, aswk daiti la thuya khota, para o phano. Aswk daiti ke thuya ta o bahai stang bwle. Mai bor phaidi, mai mero song chalai di, hingkhe hai se hor thuk pai bwsa aswk daiti thuknai pho. Ama thukra ma sa aswk daiti la thuya. Mwktwi war kha bwle, mokolo de khi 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 war tong phaila. Ani ama thukra ma sa aswk daiti thuya, bo daiti thunai san. Ang nini Instagram o follow khai rwkha do, hambai. Nga kothoni hinkhe khwna malai lai phinai. Hor kaham da koto. अखियां मिलाई अखियां चुराओ। Tini lengkul ha samung tangmani. Lengma leng sangkla daiti ma thuo na thusti ako hor kaham imang kaham nugwi thudi. Kaija hingkhe ba. Me, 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 me. Okay, good night, di Jamatia. Kaham khe thudi, imang kaham nukdi. Khanani sal teibo kaham wnglang swng nini bagwi. यार, बारिश तो दे दो, मरवाएगी क्या हम लोगों को? बारिश भी नहीं दिया, इतना गर्मी है। रात को भी 37 डिग्री है भाई, क्या बताऊं आप लोगों को। जिंदगी भी क्या हो गई, क्या से क्या हो गई। Like करो, like, like, like क्यों नहीं कर रहे हैं आप लोग? कमेंट भी नहीं किया, प्लीज कमेंट करो। आज मेरा मूड ऑफ है। आप लोगों ने मुझे इतना सुंदर है, सुंदर है, सुंदर है बोला, इसलिए मेरा सुंदर चला गया। अभी मैं बंदर होने वाली हूँ, बंदर। Nwng ani hamjakma, nwng ani langma, ang bahai tongnai nwng kwrwi khe. इसलिए तो मैं मरने वाली हूँ, ताकि आप सबकी जो भी ख्वाहिश है पूरी नहीं कर सकता मैं, इसलिए मैं खुद को मार देता हूँ। मुझे मरना होगा। आप लोगों को जल्दी न्यूज़ देखने को मिलेगा। मिलेगा रखा, कहाँ? आप लोगों को न्यूज़ देखने को मिलेंगी जब मैं मर जाऊंगी तब, क्योंकि मैं गुवाहाटी में मरने वाली हूँ। तो आज रात भी मर सकती हूँ, लेकिन कल भी मर सकती हूँ। तो आप लोग जल्दी से मुझे इतना प्यार करो ताकि मैं मरने के बाद भी ऊपर जाके, "ओ, अच्छा, अच्छा है," बोल सकूँ। क्या बात है, आज इतना लपालप हिंदी, मतलब लपालप मतलब क्या है भाई, छोकलाल? हाँ, मुझे रोने का मन कर रही है भाई। ऐसे चिल्ला के मुझे रोने का मन कर रही है। वाह, वाह करके। पर क्या करूँ, मैं ऐसे कभी नहीं रोता। जो भी हो, इतना प्रॉब्लम लाइफ पे हो, फिर भी मैं कभी नहीं रोया, तो आज मैं क्यों रोऊंगी? है कि नहीं? Nono karwi tongwi maya, ma tongnai. मैं आप सबकी ख्वाहिश पूरा नहीं कर सकता, इसलिए मैं ऊपर जाके आप सबकी ख्वाहिश पूरा करूंगी। Ang lasi ta. Nono karwi tongwi maya. Tawai mwnwi kha, Sukla, twmani mwnwi. ये नहीं होने से क्या होगा? Guys, eyebrows, eyebrows kwrwi khe bahai na. Belai test wngnai ni eyebrows kwrwi khe. Ajib sa face wngkha. Swrapsa kwmai ma tongkha sakalulo. कहाँ चला गया? अभी आया। मैं आप लोगों को इंतजार करते करते मैं मर ही जाऊंगी। बाहर ना, गाइस, बाहर ना हवा दे रहा है। ठंडा होगा बाहर, मुझे जाना पड़ेगा बाहर थोड़ा ठंडा हवा खाने के लिए। तो आप लोग भी अंधेरा होने से भी देख लेना। Oh my God! RK Jamatia hai phano naithok bwle. ऐसे ही प्यार करते रहो आप लोग। बाहर भी हवा नहीं दिया, इतना गर्मी है बाहर भी, लेकिन अंदर से तो ज़्यादा ही अच्छा है। You are very naughty. किसने कहा आपको? मैं नॉटी नहीं हूँ। I am not naughty, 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 naughty. यार, उफ, इतना गर्मी है, हवा भी नहीं दिया। पहले तो इतना हवा देती थी। Tamo wngkha, गर्मी की वजह से बाहर आया था और बाहर भी हवा नहीं दिया। अंदर ही जाना पड़ेगा। बारिश तो दे सकता है ना। ओ, कहीं पर दिया है। ऐसे plate, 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 plate हो रहा है आसमान में। Pilala nokha tola, swswlang bo yar sipkha, nang gana phaiwi tini. Khapang khasuramani. Pilala nokha tola. Current kwrwi de, current है, मैंने बाहर आया हुआ है, इसलिए थोड़ा अंधेरा हो रहा है। JP Debbarma, Tapu vlog subscribe कर दिया। Thank you so much. Please आप कमेंट भी कर दीजिए, तभी मैं पता चलेगा तुम्हारा चैनल है कि नहीं। Guys, nokha phwlwi tongo. बारिश दे दो भगवान, बारिश, बारिश दे दो, नहीं तो हम सो नहीं पाऊंगी। बारिश देने से, बारिश नहीं देगा तो हम लोग सो नहीं पाऊंगी आज रात। Nice song, thank you so much, Kanu. ए, आसमान में flick, flick, flick हो रही है। मेघालय साइड बारिश दे रहा है। हम लोगों की साइड में बारिश नहीं देता यार, इतना अंधेरा है भाई। ए, बारिश हो। Rainy, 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 rainy. मुझे ना बाहर जाना पड़ेगा अभी। आई, सॉरी, अंदर। मेरा ना वो हो गया, लाइट खत्म हो गया। ए, इधर, इधर, इधर ज्यादा हवा देता है। गाइस, हम लोगों का फिल्टर इधर है, लेकिन देखा नहीं आप लोग। इतना अंधेरा है। Kila amchai belai naithokjago ang nai. Ang hathairok hambai, hambai. Thank you so much. Guys, ये देखो फिल्टर, जो कि बहुत अच्छा है ये। Nwng kwrwi ang tongmaya bahai khe sanai nono. Bukhuk bai no sadi ta, मुंह से बोलो, मतलब तुम्हारा मुख है। अंदर आ गई मैं वापस। Meow. Meow. Kalulu, yes, बोलिए। Nwng kwrwi bahai tongwi manai. आज बहुत ही कम लोग आया है। Ani kha swrwngya nwng kwrwi tongmaya. Sikla Saireng, hello bai, tini bwrwi naithokmani. Thank you so much. Sanja nwng biyang kwma kha tini, Sanja. Sanja ने मुझे बोला था कि उसको बीमार हुआ है, बुखार हुआ है बोला, इसलिए वो जाना पड़ेगा, ऐसे बोल के चला गया, कल आऊंगी बोल के। Parking Jamatia tei nangya borok ang saisung kafi. तो फिर कमेंट क्यों नहीं किया? कमेंट करो, कमेंट नहीं करता तो मैं कैसे पता चलेगा आप लोग है? आप लोग कमेंट करने से पता चलेगा ना मुझे कौन कौन है। Guys, मेरे को नींद आ रही है। Sita Kalai, hello, official Hambai Jamatia, tamo tama khai tongbo, LB कर रही हूँ मैं, आप लोगों के साथ बात कर रही हूँ। सॉरी गाइस, मेरा मूड बहुत ही ज़्यादा ऑफ हो गई, इसलिए ना आवाज़ भी कम हो गई। ज़्यादा जोर जोर से बोलने का मन नहीं करता। जिंदगी में प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम। जिंदगी में होता है सबको एक बार, इश्क बिश्क प्यार, प्यार, इश्क बिश्क प्यार। Kaijak da? Yes, I am married. Sanjanong kwrwi tongthokya ang. Yes. Oh, kalolo, kotoi chanai. Dodi sar oro Satya Ranjan Sarkar. Kumari Jamatia tama mui songkha bwrwi. Bamboo shoot with soda के साथ बनाया है मैंने। इतना लाल करके बना दिया। और एक थांका बाजार है। देखना चाहोगे आप लोग, मैं दिखा सकती हूँ आप लोगों को मैंने क्या बनाया है। एक बड़ा बड़ा खांखा है और बैंगन जैसा, उसको बनाया है मैंने। जो पहला पहला फितूर है। Khangkha kotojar, guys. ले के चला, कैसे है लाई दिखाओ, लाल कैसा है दिखाओ। ये है मेरा bamboo shoot with soda के साथ। ओए माँ, मैंने इसको बनाया है, आप लोग खाते हो ये? Norok chao de omo? Kya bola Satya, Julius Kalai, Tiprasa rok bor bai kha, twmani bor ba? राजा को रानी से प्यार हो गया, chana musuk sokha. Boro tongmani Tripura khe ba hai ali te paisa mao. Paisa mao means phaisa mao. Chwngla paisa ma chajago. Ma abani miya thoya jarsi. राजा को रानी से प्यार हो गया, yes. Dongor TV news channel, oh my God, Dongor, Dongor, Dongoi, hai kaham de tong bai, i kaham no, nwnglai kaham de tong. Toma bor nai bo, haino toma bor nai ba na. Khangkha tok koto jat gudok chadi a mwsa masa rogwi. Gudok sa khe to thok toma. Omo bo phatok hai jar si kotorma kotorma jar. O thok ya kwkhang bo ta. Ang chaya, ani bwsai chao hwnkhe ba sungro rwkha ka bazar. Ang bo thokjaya. Pohor Debbarma, oi, hello. Dogoi TV news channel, bai ni channel bwswk tor kha sa bai. Nwng no nukha na bwle habwi nai di bwswk tor. Subscribe khe hwnkhe ani channel no subscribe khai rwbai di, tei o video nai tongnai rok nai hwnkhe please screen no thap thap khe waini rok deske like wng painai. I love you doll, thank you so much. Oh, thogo, thogo, thogo. Thogo, thogo nini yang ni mai mai thogo. Santosh Debbarma, hi, hello. Ani le channel chikon se bai. Ani channel no nai nai di ta, chikon de kotor, saya si nai nwng nai khe no. Nai hang khe chikon kotor si pai nai, subscribe khe hang khe subscribe khai rw di do, Donga TV news channel. Nini ba news channel de, nai khe ba nwng hai khulok mani nini personal de. Tano khaisa, twmano tamo khaisa hinwi swngo. Haino LB phaiwi kok sai tongkha nirok bai. Singer ong di nini khorang hamlangmani halaliya. Mujhe insult mat karo bai. Ani khorang haya ma ang sio. Support khai di bai ani channel no, yes khainai. Kumari Jamatia, ang tungmani no de sini. Ang tungmini no de sini, sinimai siniya saba bwngkha. Nini number di, number di, number romaya, guys. Number nahi de sakta, Gulshan Ano, kaise ho dost? Thik thak hu, aap kaise ho bataiye? Kaham ase, thank you so much. लेकिन मेरा आवाज इतना अच्छा नहीं है भाई। Joseph Kolai, hello, namaskar. Okay, I am going eating dinner. Okay, अच्छे से खाना। संतोष देवर्मा, तानिशा, मेरी आवाज़ ना इतना खराब है, इतना खराब है, क्या बताऊँ आप लोगों को। Ramayana Tripura nini chwla de tong. Yes, I am married. HD Debbarma kaija de. Yes, मैं शादीशुदा हूँ। शादीशुदी हूँ या जो भी हो, समझ लेना आप लोग मैं क्या कहना चाहती हूँ। इश्क भी इश्क प्यार प्यार, I believe in love, love. मतलब क्या है? आ का मतलब ओ। Toma mukra de phailang ka kolo, yes. मुझे नींद आ रही है, मैं कल रात सो नहीं पाया गर्मी की वजह से। 2 बजे, 1-2 बजे मैं सोया था और सुबह 5 बजे उठना पड़ा, मतलब सो नहीं पाया गर्मी की वजह से, इसलिए जल्दी ही उठना पड़ा। आज दिन में भी नहीं सोया तो मुझे नींद आ रही है, फिर भी कैसे सोऊंगी आज भी, इतना गर्मी है। बेड पे ऐसे लेटने से ना वो होता है और ज़्यादा गर्मी होती है। खिड़की खोल के सोने से भी इतना ठंडा नहीं होता। जिंदगी ही खराब है, क्या बताऊं। Dai number, number di tama ho. Bai number rwdi hinwi sa. Sorry, मैं नंबर नहीं दे सकता। शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया रे सनम। Ang phai kisip sibui motono kalolo no. आज रात को भी ऐसे ही रहना पड़ेगा हमको। थोड़ा नींद आने से सो जाएंगे, गर्मी होने से और जग जाऊंगी, ऐसे ही रहना पड़ेगा। पैसा होने से कल इतना घूम सकती हूँ मैं मेरी फ्रेंड को लेके। Dal Bidal Official, oi bai, Dongoi TV news channel owner se ang. Do bai, hor kaham, hor kaham. Okay, nwng ano comment khai rwdi do, ang subscribe khai rwnai. Ani video o comment khai rwdi do, ang pok pai oro bumung sa hangkhe. SD Debbarma nini para ha de. Ha? Ani para Udaipur Kila. Nini para le boro bai SD Debbarma. Omo khe ani real channel, o channel rang mankha ani bai. Oh. Hwnkhe ba nini monetize wngjak wngkha bwle haya de ba na? Aro comment khai rwdi to. Galoria, hai bai Hamari, kaham de tong? Saroini mai de chakha de? Kaham no choli drop, nwngle kaham de tong? Saroini mai chaya kho ang, tobo live end khai bai bai chanai hin tongo ta. Mai chagra no do, kisa de Aryan. Achhe se khana, ang khe Twislong TV news owner. Kalolo. Ang khe Nokha Saka TV news channel. Im bai YouTube khaina no kaham khe khaidi bai, belai no rang mano, kaham no income bai. Na ang video se khaimaya ang to hando, video khaimaya ni se live phaima tong suo. Video khaima khai khe daily dama khamung si. Tai maya video khaiya ni khe ba. Hindi song kaisa romantic se khe rwchap khwna rwgya di dol. Twma rwchapmung no. Ang kaham no bai biyang ni nai tongkha no nini para biyang Galoria. Nini monetize wngya kho di ba bai wngya kho. TK di saba nwng borok. Ang khe borok mai kwma chanai borok. Ani channel monetize wngya kho, video rok hani damaya swng tongha busy ni bagwi. Salo hwnkhe pura busy swng pai hwnkhe video rok sana thoya. Yang yang thangkhe video rok bo khai thoya de ba. Na hai nogo tongwi bwswk phunuknai ba video. Akaijaknai bwle. Amarpur ni se ang o. Tei bwswk hours nang kho sa bai ama kwbangma nang kho. Nini le channel monetize wngjak khe ano kisa channel o share khai rwgra di ta ani channel no. Aw borok ni bagwi ni YouTube rok use khai ba rok bo ta hinkhe twmani nwng le hai sa ba nwng hi swnglang ba. Nwng bumung twma bo ta hai ba swng di ta. Nwng le hai sa ba nwng khe ba ang borok hin sakha ta. Gulsen anok twma mui bai mai chanai ba sister. Miya chakhwi khangkha bazar. Diporo khaimani soyabin bazar tongkho, mosting tongkho. Bo bai ni saba ang mai rok kwbang chaya bai kisa hwnkhe ang bai. Rangno nasigwi ta khaidi kalolo, tongthok tei phwrwngmungno naisigwi khlaidi, rang kotor ya, yes. Haiphano ang phwrwngmung rok hwnkhe aswk mane omoni motivational rok aswk video khai rwngya wngwi do, ang se swrwng tong hwnkhe aswk buino motivate khaiyani rok rwngya kho ta, hwnkhe motivational video rok hwnkhe aswk ang rwngya wngnai. Tani mane ang nije se swrwngma tongo hwnkhe bahai khe rwngnai bahai ya jeba. 8974. Soba call khai tongkha. Oh, Amar Shakti. Do akong khe nini intro rwdi. Okay, ani bumung khe Hamari Jamatia. Ang khe Udaipur Killani. Oh, Chandrasekhar Tiprasa, hello, hello, HD Debbarma ADC ni. Hambai, hambai, nai tongmani bangwi to, dal bidal ang khe news khaio bai. Nini a dongoi TV news bai nwng news khaio na. Haiphano news rok naijaya kho ta. Okay, yes, hwnkhe nwng khe biyang ning tongkha. Sadi ta nwng bo nini intro. Bai, ani channel kisa check khai nai di do bai do. I hani no nwng comment khai rwgra de ani video o. Aske sa ang nini channel no muito tong pai, hai khe muito kwrwi swng pai bo. Dal Bidal Official omo to sila ha. Tei kaisa Dongoi TV news channel na. Mane pok pai bo ta kok sai tong ba kwdwngma hinkhe pok pai bo hai se. Ano bui subscribe khai rwdi rw sakhe ta post pai khai miya rok pai. Nwng college student da he ang complete wng paila hani college. Ang do B.Ed sa se complete wng paila ha, hai phano TET exam rok waisa se rw kho tei lamo ya kho notification phai ya kho ba. Hai ma tong ha ta. Mai de cha kha, mai se ya kho, nwng le cha han de. Ang mai se ya pho swngo nai, hok khui yang pai. Ta sari bo sa sa bang. Akon pass wngjadi. Bang bwrwi rokni ba main khe teacher rok no hakuya de ba bwrwi rokni job ba hani ba ang khe teacher khai muchungmani ta. Ageni simi chwrai phuru ni simi ang teacher wng muchungmani. Triprasa video kok sadi sawi no tong bwle. Haiphano tini ani bwkha kisa hamthaiya ang khe ba. Aswk funny rok khaimaliya, tei rokno entertain rok khaimaliya. Haino serious ma khe kok sai tong ang tini. Khorang bo bwsa swng paisio bising ma khe. ST Debbarma bai. Ang lasila. Hambai, hambai. Mwtwrwi phaila mas paikha. Dalai Vlog, didi, good morning, how are you? अभी आए तुम, Dalai Vlogs? Good evening, I am fine and you? Kokborok bai bipot no tamo hwn kalolo? Ko bipot no Kokborok bai twma hwn? Jora chaya. Haino baksa teacher tongnai rok, teacher wngnai hi se wngya, 20% se wngnai hi wngo. Bro, ai ma, mane apply khaite khaite musu ya phano joto no jepha job tak ba ma khe hai ma hwnya de ba, hwnkhe bo hai khe baksa manai tongo hai hata. Kamai Debo, Komol Debbarma, sorry, twma mwnai kaham de, hai choli drop, nwnglai kaham de. Ang nono khatangmani lom tong phano se ma phio. Bithi chadi, nono ang bo bithi chadi sajak bole bithi chaya de, hai khe lomwi tong. Haiya, dop se hwno. Dop? Dop le twma hwnmani khe ba? I am also very fine. It is raining in our area, didi. Oh, Meghalaya में बारिश दे रहा है और हम लोग इतने गर्मी की वजह से मरने वाले हैं भाई। मैंने देखा था आसमान में ऐसे चिलिक चिलिक हो रहा है, इसलिए मैंने लाइव में बोल दिया था, शिलोंग में शायद बारिश दे रहा है बोल के। मेरा शक सही था, मेघालय में बारिश दे रहे हैं और इसलिए हम लोग इतना गर्मी हो रही है। गर्मी की वजह से मैं तो सो नहीं पाया कल रात, और आज भी सेम ऐसे ही होगा। Bo aile twma khai tong sa haino tongo bo. Phone nai tongo bo bo. Twma khai tong. Dada, da song, Chandrasekhar Tiprasa. Nini DP nugwi le okra khe ang bo nuk tong haba dada ma hwnsinai. Nwng bo buai hi hwnmani ba. Shortcut Kokborok bai tamo wngkha lolo. Shortcut. Matlab? Mutab? Bas. Baso, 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 baso khe thangmani ta a shortcut khe. Amo mane ang ba ani Jamatia kok bai sala ta. Baso ho ta chwng khe shortcut no. Sikaka drop, tamo sikaka drop. Sikaka drop le tamo mani ba? Bari tis tis khe swnglai mani ro. I am not able to hear anything, didi. Okay. सो जाओ तो फिर the vlog lives. ओए, ओए, तुम the live vlog comment कर दो मुझे, तुम्हारा चैनल जो भी है उसका नाम से मुझे कमेंट कर दो, मैं लाइक कर दूंगी। Prosenjit, nwng kaijak de bai? I, ang kaijak. Sika drops, yongmal tamo, yongmal, yongmal tamo, siya yongmal rok. Ang himba hai de sisinai tongma, hai khe ba swnglai te. Ang siya ta yongmal rok ni. Sika drop, sika doniya. Haina bwlai ang siya ko yongma. अंग लगाने रे, मोह प्रेम लगाने। Romo le, romo bo ble. Hai, hakhe sukmani. Rwsa khe tolani, romo khe hakhe romwi sukmani. Okay, bye दीदी, अगर बारिश रुक जाए, फिर से आपकी इस लाइव स्ट्रीम पर ज्वाइन करूंगी। तब तक मैं खुद चला जाऊंगी लाइव से। तो कल आना, the live vlog, कल आना, ठीक है? Yongmal, oh, yongmal man disa. Yung is no la suiwa, sangba yong se huwang khe. Insect is crawling. Yongmal hai ta. Bai Debbarma kok sade, kok sade no. Tamo, tamo hi sanai sla. Ang bo sai mano. Kisa kisa Debbarma kok mano ang bo. Hai phano, chaya phano wng mano. Kokborok bai cross no twma hwnwi, hwnai. Kokborok bai cross no twma hwnwi chaya. Chaya hwnta kokborok e. Katia berep da hwnai. Katia berep chaya hwnwi te sa cross no ba. Nwng belai talented hai si bwrwi naithok thokma hino buddhiman bo tongo. Uff. Talent kwrwi ma se ani brain bokhorok khi si khi. Okay, bye, good night, sweet dreams, take care of your health, sister. Thank you so much and good night. Sweet dreams, कल मिलते हैं। ठीक है, the live vlogs. See you tomorrow, the live vlogs. Good night. Chaya na wrong si. Chaya ba wrong si aita. Cross hwnkhe ba tei twma sa swnai ba siniya ka ang bo. Nok borok tang pro babai bwrwi o wakolok songmani no hwno yongmal. Nok borok tang pro babai bwrwi o wakolok songmani no hwno yongmal. Bo siniya twma hwnkha. Chaya ba wrong si. Igi cross le twma wngkha ba. Chini kok bai bahai hai ko cross bo chaya wngkha, wrong bo chaya wngkha ko chini kok bai le hai meaning kaisa chini oro bo kwbangma de hor si tabo. O mai mi songmani hor no bo hor hwnwi. Hwnkhe hor, hor no bo hor hwnphi langkha. Khe hai hai ya de, ha no bahai khe salai tong te. Cross ro saya, wrong bo saya ta. Ang thusinai bwrwi naithok, nwng tini topa phuliya. Yes, bo paila ang topa phulani. Thudia kong, good night. Sri DK Vlog, hello, hello, hello ji. Tripura से हो या फिर त्रिपुरा का बाहर से? बोलिए, मैं हिंदी बोलना पड़ेगा तब तो। Like done tete, oh, hambai, hambai. Hambai rwo. Good night, da koto, good night, sweet dreams. See you tomorrow. Ang Tripura ni si tete, nini bumung, mane amorok khe nuya ba, hani swngnai hata. Abo nwng tete hobor si pela Tripura ni. O Subrai, ang nono hambai rwo. O Kaitor. Imna no bo good night. Okay, thusidi bithi chawi, daiti luma hanai jat. Ang nono hambai rwo. Maripra hino, acha Maripra. Taskana kala Maripra rohi. Nwng khe boro tong tete, ang khe tabuk Guwahati o tongo. Ang nono lobwi rwchabo. Aro rwchapmaya hai rwchapmani se. Ang rwchapmung maya. Hai rwchapmani se, ang Christian bo wngya, Hindu se ang, Hindu. Okay guys, ani MB pai hama thangnai hendo. Khana thogo rwchap di tete, ang rwchapmung maya khe tei rwchap mali. Rwchap ma khe age phuru nok tong phuru khe ma o tesa no Hindu biya, ang Hindu, Disha ro Tripura Idol o thang di. Khorang abo khe sur sar kwrwi kha kala sungsa first abo audition phuru rijak rw rwjana. Okay, hor kaham tete. Guys, ang ma thangnai hendo ani MB paile hate ang mwtwrwi bo phai tongla hankhe. Ang bo Hindu no hai phano ma ota. Ao. Ang no tong phuru tesa ma bo. Omo chwrai rok rwchap bai de ba. Nogana o yongtro Christian tai khe borok rwchap bai khe ma o. Tai bo pok paile ha rwchap khnaya khe pok pai ko. Tei kaisa ang khna thokjakmani sta bono khe pok paile ha alpha se lwngkha ma tei bo ta chwrai sa se alpha chwrai ko se bos ma tei bo. Tabo khe class one porai tongo ta bo ma bo. Bono rwchapmung kha khna bai si rwchap sa mai pe he bo si tabo pok paile ha. Hor mwnak do bai. I hor mwnak jotono no hor kaham. Kaham khe imang nuk bai di. Khana ni sal noni bangwi kwchwng phaithwng. Khana malai lai phinai do takhuk bukhuk rok jotono. Hor kaham. Good night, sweet dreams. Kal phir milenge. See you tomorrow again, guys. Bye bye. Abo ma o kalo, okay. Guys, tata. Good night, good night. Mobile roliyo.